қыс мезгілі ата-бабаларымыз үшін ең қаһарлы мезгіл болған. Қыс түрлі қауіп-қатермен келген. Қазақ халқының ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан тамаша дәстүрі бар. Ызғарлы қыстың орнын шуақты көктем басып, тіршілік қайта түлеген кезде тума туыс, дос жаран бір-біріне қонаққа барып, үлкендерді үлгі тұтып, олардың батасын алады. Технодомның ыстық ықыласы мен шынайы көңілі сіздерге арналады.